IS LLECHI! Helo, fi yw Dom a heddi, dyn ni yn Llanberis I ymweld â Amgueddfa Llechi Cymru, lle historic. Let's go, baby! World Heritage status, baby! Reswm un I dod fan hyn yw mae'r lle yn addysgiadol iawn. So, mae llawer o pobl yn mynd I meddwl, mae hwn jyst yn canteen lle mae pobl yn dod I bwyta yfed. Ond na. Dyma lle mae pobl yn dod I trafod bywyd. Neu bach o gossip, you know. Talk about the wife, talk about the kids, ti'n gwybod sut mae'n mynd. Y canteen o lle o'n nhw wedi dechrau'r tîm yma, a'r choir hefyd, dyna lle o'n nhw wedi dechrau hynna. Cor meibion yn y canteen. Llawer mwy na just drink up, eat up. Mae gwahanol quarries efo gwahanol tîmau pêl-droed a gwahanol cor. Back in the day, the rivalry, fi'n meddwl o'n nhw'n crazy. Slate beef, real beef, slate beef. Fi'n teimlo fel yna definitely rhyw fath o beef. Pwy sy'n gallu cael y mwyaf llech? Llech is that? Who can get the most llechi? So, fan hyn, dyn ni yn y cwt injan. Nawr, dyma lle o'n nhw'n trwsio yr wageni, a fel gallwch chi gweld, mae hwnna angen cael ei trwsio, so just fod fan hyn, fi'n teimlo fel fi'n dysgu popeth nawr. Fi dau, Ifan y chwaraewr, legend, GOAT. Cyn ni dod, going to Slate Museum, alright, okay, Slate Museum, yeah. Dod fan hyn, next thing you know, make a boy for life, Ifan, my brother, obviously. Ti eisiau gwybod, faint oed ydy'r actual darn o Slate yma? 530 million years old. Ti'n clywed yna? Million. Hanes Cymru, literally fan hyn. So, o'n I just eisiau gwybod am yr canteen. So, o'n I wedi darllen bod dyna lle oedd yr tîmau pêl-droed dechrau'r cor meibion a stuff fel yna. Oedd yna rivalries rhwng gwahanol quarries. Happy banter. Yeah. So, oedd yna rivalry. Ti oedd yna'n beth o'n I eisiau clywed? Ifan y chwaraewr. Nawr, mae'r gai yma yn absolute legend, rockstar o'r byd chwareli and free gifts. So, cael cyfle. Rhif 3, picturesque. Ydbeth. Influencers, come here, baby. That's got Ifan. Boys, film hwnna. Film hwnna. Sick. Rhif 4, olwyn ddŵr mwyaf Prydain. Pam ni wedi dweud oedd yr olwyn ddŵr yn mawr, o'n I ddim meddwl oedd yn mynd I fod mor fawr â hyn. So, dyma lle oedd yn pweru popeth fan hyn. Literally popeth fan hyn. Sustainable energy. Rhif 5, y reswm fi fan hyn heddi. Llechi, baby. Be di hwn? Llechi. Ni eisiau cymryd hwn nawr. That's a headboard right there. Perfect headboard. Shapes. Intriguing. Llech col. Mae'n neud I fi teimlo'n rubbish fel person. Yr ffaith bod fi literally yn complaino a fi'n codi yn y bore a fi fel, oh, I can't work. A the guys yma literally mas fan hyn, manual labour. A nhw'n dal efo amser I wneud cor meibion, a nhw'n dal efo amser I wneud tîmau pêl-droed. A'r thing yw, oedd pawb yn edrych yn hapus, a fi'n meddwl dyma lle mae'n dangos fel be yw Cymru go iawn. Like, this is hard working, no complaining, wneud be ni angen wneud, wneud e'n dda, a yeah, man. Addysgiadol. See, I'm a killer. Llanberis. Mas yn ddeg. Yr teimlad mae'r lle yma di roed I fi. Deg oherwydd. Dyma'r lle mae breuddwydion yn cael eu creu.
Sorry. Dom. Mae Dom, James yn hoffi Slate. You would have never known.